أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб баракатаб жамагӀат. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. КигӀан къватӀун бугониги, диналъул вацал, бокьун буго баркизе нилъер тӀаде рачӀарал хириял моцӀал: Ражаб, ШагӀбан, Рамадан. Аллагьас нилъер гьал баракат, рахӀмат гьун рачӀарал ратаги. Нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола, диналъул вацал, гьаб моцӀал рачӀинегӀан Аллагьас нилъее гӀумру кьураб, Аллагьас нилъее сахлъи кьураб, Аллагьас нилъее рес кьураб. Имаца гьаб моцӀал кӀванагӀан садакъа гьабизе, кӀванагӀан какде хьвадизе, лъикӀал гӀамалал гьаризе Аллагьас нилъее хӀал кьурабха. Гьеб щиб бакӀалда нилъеца рецц гьабизе ккола. Пикру гьабеха, гъоркь Ражабалдаса бахъараб, гъоркь ШагӀбаналдаса бахъараб, жакъа къоялъ щвезегӀан нилъеда цадахъ рукӀарал чан чиха инчӀел. Имаца нилъеда лъаларо гьаб нилъер ахирисеб ШагӀбан моцӀищ, ахирисеб Ражаб моцӀищ, гьеб нилъеда лъаларо. Щун букӀаго, пайдаги босун, гьаб моцӀалдаса кӀванагӀан нилъеца пайда босе кколаха, диналъул вацал. Пайда босе, кинаб босилеб пайда? Имаца дудаго хӀал кӀвараб куцалда лъикӀал гӀамалал гьаруха. Дуда цониги диналъул вацас, мадугьалас ццин бахъине гьабунани, дуда ракӀалде кказе гьаб хирияб моцӀалъ хадусеб моцӀ бачӀинаб хутӀила буния, хутӀиларин абун, кӀванагӀан гьев чи тӀаса лъугьинавун, тӀаса лъугьун те. Мунго бащун ватанани, тӀоцебе ккорги бегьун, дида тӀаса лъугьа, вацин абун ун, гьединан тӀуразе ккола нилъеца гьаб моцӀал. Хадубги, диналъул вацал, жакъа цо дагьабго бокьун буго рехси гьабизе. Гьанир нилъехъе постоянно дихъе рачӀунебха, личку хъван рачӀуна, гьикъун рачӀунеб закаталъул вопросал руго цо. Гьачал закаталъул вопросал рокьун ана мухӀкан гьарун киназего лъазеги букӀине гьаниб цебе рехсезеха. ТӀоцебесеб вопрос букӀуна гӀемерал, диналъул вацал, кӀвар буго вопрос закаталъул, закат гъоб даран-базаралдасан. Нилъеца гьабула бугеб даран-базаралъул кинан бахъулеб, щиб жоялдасан бахъилеб, кинан бахъилебин абун. Гьанже нилъеда лъала закат бугоха исламалъул рукну, закат буго, диналъул вацал, фаризаяб как гӀадаб жо. Нилъеца гьанже радал зухӀаялъул какги бан, рогьалил как бачӀун толарелъидал, нилъеца цин обязательно фарз буго нилъер рогьалил как бай. Рогьалил как баз ккола нилъер тӀадаб буго, киназул лъала, тӀоцебе рахъиккун как бала нилъеца. Гьединго закат буго нилъер тӀадаб жо, садакъа кьей, имаца нилъер гьеб буго, нилъерго бугеб жоха. Хадуб нилъедаго батулеб жо буго садакъаби. Амма закатин абулеб жо гьеб буго тӀадаб жо, нилъеца кьечӀонани, Аллагьасда цебе шанхъа жаваб кьезе кколеб жоха. Гьанже гъоб даран-базаралъул щал вопросал рачӀунеха, диналъул вацал. Нилъеца гъоб даран-базаралъул закат бахъулеб мехалъ гьелъул буго кӀиго шартӀ. Тукаби рукӀуна даран-базар закат бахъулеб, ва гьединго рокъор хьихьарал бусби рукӀуна, ва машинаби рича-хисулел гӀолохъаби рукӀуна. Даран-базаралъул закат бахъулеб буго кӀиго шартӀ. ТӀоцебесеб шартӀ буго, обязательно лъагӀел ине ккола. Закат дуца даран байбихьаралдаса, дуца гьаб Ражаб моцӀалъ даран байбихьанани даран-базар гьабизе, хадусеб Ражаб моцӀ щвезегӀан дуца закат бахъизе кколаро, хадусеб Ражаб моцӀалъул чанаб числоялъ байбихьараб, лемаца байбихьизе ккола дуца, дуда тӀалъула закат, леб къоялъ дуца уже закат тӀалъула. Гьеб буго тӀоцебесеб шартӀ. КӀиабилеб шартӀ буго, гъоб закат бахъизе тӀалъараб гӀуж гьечӀищ, чанабилеб буго Ражабалъ дуда закат бахъизе тӀалъанани, дур гъоб закат бахъизе гӀурабгӀансеб къадаралда бахун букӀин, даран-базар гьабулеб жоха. Къадаралда бахун букӀин, гьеб буго кӀиабилеб шартӀ, нисаб букӀинха. Хадубги, диналъул вацал, гъоб кинацаго абула, тукаби ругел, имаца бизнес гьабизе байбихьарал чагӀаца, гъоб закат бахъизе заман гурищила щолеб, гъоб гӀарац 4000 гъурущ боха бихьизабун, гьеб 4000 гъурущ бахараб мехалъ гурищила байбихьулеб сон сверизе. Гуро, диналъул вацал, даран-базар байбихьи гьабизе бегьуна дуца 100 гъурущ гьабулъун. Дуца жакъа байбихьана 100 гъурущилан, масала, цо-кӀиго наскиял росана, бичана, росун, бичун, росун, бичун, хадусеб Ражаб моцӀалда 4000 гъурущ гӀанани, уже закат бахъизе ккола дуца. Хадусеб Ражаб моцӀалъ буго гьеб къадар, гьеб къадар щванхъа байбихьуларо сон свери. Сон свери байбихьула дуца даран-базар гьабизе байбихьараб къоялъ. Гьанже гъоб лъагӀел сорараб мехалъ букӀине ккола дур гъоб бихьизабураб къадарха. 350 гъурущ бугони, дуда уже закат тӀалъуларо. Бищун дагьаб къадар буго 4000 гъурущ, гъодаса дагьаб бугеб мехалъ 1/40, 2,5% закаталъул бахъизе тӀалъулаха нилъеда. Гьанже имам ШафигӀил мазгьабалда, имам ШафигӀил нилъер мазгьаб буха, нилъер мазгьабалда гъоб закат бахъулеб мехалъ, гъоб закаталъул къимат, гьарац кьезе ккола. Тукен буго, тукар бугоца къайиялдаса къимат кьезе ккола нилъер мазгьабалда. Гьанже гъоб ратӀлил тукен бугонани, Абу ХӀанифа мазгьаб нахъе лъун къайи бахъизеги бегьуна. Амма нилъер мазгьабалда къимат кьезе кколаха. Хадубги, диналъул вацал, нилъер рукӀуна гӀолохъаби машинабазул бизнес гьарула. Гьанже машинабазул бизнес гьабиялъулги нилъеда тӀад закат бачӀуна. Дуца, масала, гьаб Ражаб моцӀалъ босана машина. Дуца гъоб босулеб мехалъ, дур ният букӀине ккола дица гьаб бичизе босулеб бугилан абун. Дуца гъоб босизеги босун, цо кӀиго моцӀа хӀалтӀизе бан бичизе буго дица абха. Дуца босана, кӀиго моцӀа хӀалтӀан бичана, гъоб гӀарац буго духъа жеги. Цогиги босана, цогиги бичана. Гьанже гъоб лъагӀел сорараб мехалъ, духъа бугонани машина бичизе босараб, рагъа машиналъул къиматги чӀезабун гъодаса закат бахъула. Гьанже духъа бугонани машинги бищун гӀарац, гъоб машин босизе бугеб, даб гӀарацалъул къадар бахун батанани, гъодаса нилъеца закат бахъизе ккола. Машиналъул бизнес гьарулев чиясги гьебги торговлялда гъоркьоб бегьуна, даран-базар буго гьеб. ГӀемерал гӀолохъаби руго, гьанже машинабазулги иш бахъулеб закатин абуха, гьеб даран-базаралда гьоркьоб уна. 40 машин буго, цо машин кьел абула гьечӀо. Гьеб буго даран-базар. Гьелъул дур къадар щванани, гӀарцу даран закат бахъизе кколеб, гъодаса бахъизе кколеб нилъеца закат. Гьаб хадуб, гьабги буго гӀемераб букӀунеб суал, кӀиго, лъабго, ункъо чи гӀахьалаб боцӀи бугонани закат бахъизе. Дир буго цо кӀудияб тукен, гьаб тукада вуго щуго чи. Щуго чиясул гӀахьалаб боцӀи буго гьаб тукада. Гьанже гъоб щуго чиясул гӀахьалаб боцӀи бугони, гъобасан цо чияс гӀадинан закат бахъизе кканани, лъабго шартӀ буго. Щиб шартӀ гъоб? ТӀоцебесеб буго гъоб боцӀи жубараб букӀиха. Гьадав щуявго чиясул боцӀи жубараб бугонани, дир, дур лъалареб куцалда жубараб боцӀи бугонани, гьеб мехалъ цо шартӀ буго гьеб, цо чияс гӀадин закат бахъизе ккола гъобаса. КӀиабилеб шартӀ буго гъоб тасарруф гьабизе бегьин. Гьанже дица гъоциясулги, дираб гъосги нижедаги гьикъичӀо, цоцазда бичухъесу бичухъе гьабизе бегьинха гъосул ихтияр гьечӀого. Началда ихтиярги кьола дир жо дица дуйги ихтияр гьабун бичизе, дуца дирги ихтияр гьабун цадахъ гьабугоха гъоб. Гьеб тасарруф гьабизе изну кьун букӀин. Гьанже лъабабилеб шартӀ буго, гъоб щвараб прибыль бащад гьабун бикьиха гъозе гьоркьоб. Гьеб лъабабго шартӀ бугонани, гьаб щуго чияс гӀахьалаб бизнесалъ цо чияс гӀадинан бахъула закат. Например, гъоба бугонани миллион, щуявго чиясул миллион буго гъолъун, гӀахьалаб буго жиб лъабабго шартӀги тӀубарабха. Цо чияс гӀадин бахъула гъоса закат. Гьанже цоги букӀуна гъоб, гӀемер нилъер росулъги дандчӀвараб буго гъоб, руччабазул рукӀуна ретӀел ричунеб тукен, цо тукада букӀуна цо полка цоязул, цо полка цоязул, цоги полка цоязул. Амма гьеб бакӀалдаса уже цо чияс гӀадин закат бахъуларо. Щиб буго, гьаб полка буго дирин абун цояс, гьаб батӀиялъул, гьаб цогиязулха. Гьаб лъабалъулго балагьула закат кьезе гӀураб къадар бугищ гьаб полкалда, батичӀонани, гъолъул полка нахъе уна, гьечӀо закат буго. Гьединан бахъула, гьаб лъабабго шартӀ гьечӀонани, гьадин-гьадинан бахъула закат. Гьанже хадуб буго, диналъул вацал, нилъер завод, фабрикаби, гьезулги бачӀуна вопросал, гъолъул закатин абунани, гьелъул бахъулеб куц буго, дуца гьанже масала хан босана, хан босизеги босун, дуца ханалъ, заводалъ ретӀел гьабун бичана. Гъо бичара гӀациле цӀидаса хан босана, ретӀел гьабун бичана. Гьедин гьабулеб гьеб гӀарцуда лени инабги обороталда тӀалъула закат. Гьаб закат, гъоб завод бараб, яги заводалъул жанир ругел инструментал гъодаса кьезе кколаро. Гъо инструментал жоги нилъеца ричун уже борхидал, гъо даран-базар кколаро гъоба. Нилъеца бичун хисун инаб уже хан босана, ретӀел гьабуна, бичана, леб гӀарац хӀалтӀулги гӀарцида тӀалъула закат. Гьанже гъоб гӀарац бугонани, гьан дица закат бахъизе заман щванха, дие щвараб прибыль буго, гъоба гьоркьоб гьабизе бугеб ха, рокъолъун бугеб гӀарац. Гьаб бизнес гьоркьоб бугеб гӀарац. Гъодас гъоби нилъеца гъоболъ рикӀкӀине ккола. Гьанже ахирисеб гӀемерисецаги абула гьеб, нилъер росулъе гӀемер бугеб, рокъор хьихьун ругеб бусби. Бусбузул закат кинаб бахъунин абула гъос, кӀалцӀи балеб жолъе закат бахъуларила. Диналъул вацал, нилъеца гъоб гьединго машинабаз арара гӀадинан 40 баси бугони, цо баси нахъе босула гьечӀо. КӀалцӀи бараб жолъе закат тӀалъуларин абицкан гъоб буго даран-базаралда тӀалъулеб жо закат. Дуца бече босана гӀарацги кьун, дуца щибиз босара гъоб, кьаралъе кьун бичизе букӀине. Дур ният буго гъоб кьаралъе бичизе букӀине. Ле буго ле даран-базар, обязательно дуца босиги ккола гъоб, бичизе букӀине ниятги букӀине ккола. Масала, дур бугонани 10, 100 баси бугете рокъоб хьихьараб. 100-ялъул дур буго 60 баси дурго гӀакдаца гьабураб. Нилъерго гӀачияца гьабураб 60 баси буго гъоб гьоркьохъа. Гьанчи закат бахъулеб мехалъ гъоб 60, нилъерго гӀачияц гьабураб жо рикӀкӀунаро. Щайгурелъул дуца бичун буса жиборхиха гъоб. Гъоб нилъерго гӀачияц гьабураб жо. Дуца бичун рос гьараб гӀача рикӀкӀун, гьахъе гъода 40 бече рикӀкӀун. РикӀкӀуна щай гъоб бечеги рикӀкӀунаро, гъолъул къиматги чӀезе гьабун, гъоб къиматалъулги закаталъул бахъизе гӀураса къадар бугонани кьола закат, гьечӀонани кьолароха. Гьанже гъоб бусби ругел чагӀаз аскӀов араб мехалъ гъоз абуго жидеца церего риччанила бачалха. Гьанже гъоб букӀуна 10 моцӀалъ хьихьула, 9 моцӀалъ хьихьула, закат нилъеца лъагӀалилъ бахъизе кколеб. Масала, гьале Ражаб моцӀалъ дица байбихьанани, 9 моцӀалъ хъвазеги хъун, хадуб цӀидасан гӀисинал росана. Гьанже лъагӀел араб мехалъ нилъеца балагьула, бокьижан гӀисинал щун чӀахӀиял хал гьабула, бокьижан гӀисинал ратила гъол рикӀкӀун нилъеца, чӀахӀиял рикӀкӀунаро, хъуна жа ана уже. Гьаб бокьижан бугеб гӀисинал бачаги рикӀкӀун, закат бахъизе гӀурас къадар батанани, бахъа дуца закат. Гьанже гъоб дуца нахъе босараб хер, кӀалцӀи, арендалъе ккунги бокь, гьеб цониги жо рикӀкӀуна нилъеца закаталъе. Щайгурелъидал, дуца хер босана, дуца бичизе босараб хер гурелъидал гъоб. Дуца кӀалцӀи босана, бичизе босун буго гурелъи гъоб. Гуро, нилъеца бичуларо гъоб, нилъеца бусбузе балаха. Гьелъ нилъеца раб бокьижан бущиназул, бокьарун хьихьулги бусби рикӀкӀине ккола, гьагъа рикӀкӀинеги рикӀкӀун, бичу босараб бусби рикӀкӀине ккола, дуца нияталда бичизаб ниятал росараха. Хадуб, диналъул вацал, бищун тӀад бугеб вопросасан буго гьабги. Кагъат гьарацалда закат алъулищ? Кагъат гьарацалда имам АхӀмадил мазгьабалда ругел гӀалимзаби хутӀунха, имам ШафигӀил, имам Абу ХӀанифа, имам Маликил мазгьабалда ругел гӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго тӀалъулел гьелда закат. ГӀемерисел гӀалимзабаца абулеб тӀалъулин. А так тӀалъуларин абурал гӀалимзабиги руго. Гьалъул тӀалъулин щай абулеб бугеб, щайгурелъидал, гьаб заманалда пикру гьабунани гӀарац, меседги бичун нилъеца гӀарац босула. Ну, гъолъул къиматалда бугеб жо бугила гъоб. Гьелъ гьеб гӀарцуда закат тӀалъулин абу кагътил гӀарцидахъа. Гьанже тӀалъулин абурал гӀалимзабазда нахъе рилълъун, нилъеца гӀемерисес бахъула закат. Амма бахъуларел рукӀуна кагътил гӀарцуда закатищин абун, амма бахъуларин абурал гӀалимзабиги руго. Но бахъулин абурал гӀалимзабазда нахъе рилълъун нилъеца бахъараб лъикӀаб буго нилъее. Гьанже бахъизе кколелъул къагӀида кинаха букӀунеб? Гьаб заманалда 85 грамм меседалъул халги гьабун, гӀага-шагарго чӀезабун буго 4000 гъурущ. 4000 гъурущ бугонани нилъее нахъе лъураб, лъагӀалица хвезеги гьабичӀого. ЛъагӀалица хвезеги гьабичӀого нахъе лъураб гӀарац бугонани, гьелъул буго кӀиго бащдаб процент бахъизе ккола закаталъул. ГӀемерисел гӀалимзабазда, тӀалъулин абурал гӀалимзабазда нахъе рилълъунха. Гьанже гъоб 4000 гъурущас дагьаб бугони уже закат тӀалъуларо, гӀемер бугонагӀан гъоб кӀиго бащдаб процент бахъизе ккола. Гьанже бачӀуна вопрос, хвалил нахъе лъураб гӀарац, дур нилъерго лъималазе мина базе нахъе лъураб гӀарац, нилъерго гӀумруде чара гьечӀеб жоялъе хӀалтӀизабизе нахъе лъун бугеб гӀарац лъагӀалица кверги хъвачӀого. Гьанже гьелъулги, диналъул вацал, нахъеги лъун дур лъагӀел анани, закат бахъизе кколин абун буго. Нилъер гӀалимзабаз нахъе рилълъун гьелъулги закат бахъизе ккола, закат бахъизе гӀураб нисабалде бахъун бугонани. Дуца нахъе лъун буго 2-3 миллион лъимадуе мина базеги абун кӀуди гӀараб мехалъ, гьелдасаги бахъила. Дуца лъун буго хвали, хвалинган лъун буго нахъе гӀарац. Гьеб мацӀалде нилъеца 4000 гъурущ гьелдаса цӀикӀкӀун лъун бугони бахъизе ккола. Амма херал чагӀи рачӀуна гьадинаб мацӀалъ тӀалъан хъван, гьанже жинца хвалилъун гӀарац закат бахъунищин лъугьунин абилеб. 350 000 гъурущ, 59000 гъурущ, 9000 гъурущида бахъигун, цо закат тӀалъуларо. 4000 гъурущалда тӀалъула закат. Гьанже 4000 гъурущ хвали гьаб заманалда чӀаго рукӀаго садакъа гьабун лъикӀ гьечӀищха нилъее. 4000 гъурущ гьедин гьелдаб къадаралда нилъее нахъе лъун бугонани, гьелъ нилъее закат бахъизе кколха. ГӀемерисел гӀалимзабаз нахъе рилълъун, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабаздаги нахъе рилълъун. Хадубги буго, хасго гӀолохъанаб гӀелалъулги бугеб вопросха, материнский капитал. ТӀалъулищ материнский капиталда закат? Материнский капиталдаги, диналъул вацал, значит, тӀалъулин абураб мехалъ, гъоз абулеб буха, бихьизабила, Къуръан бихьизабила, хӀадис бихьизабила, гьеб торговля гуро гурин абуха. Значит, гъоб материнский капитал абураб жо аварагасул заманалдаги букӀинчӀо, Къуръаналъул заманалдаги букӀинчӀо, хӀадисал рицин аварагасул заман бугинчӀо, асхӀабзабазул заман бугинчӀо, мазгьабал, ункъабго мазгьабасул заманалда бугинчӀо. Гьанже баккараб жо буго материнский капитал абураб жо. Гьанже материнский капиталда нилъер Дагъистаналда ругел, Россиялда ружелъидал гъоб, Дагъистаналда ругел чӀахӀиял гӀалимзаби, Гордобинцев АхӀмад, доктор исламских наук, гьединал гӀалимзабаз, гьаб фатва кьезе ихтияр бугел гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб материнский капиталда закат тӀалъулила. Гъоб щай тӀалъулеб закат? Щайгурелъидал, гъоб тӀалъизе кканани, гъоб цо чиясе кьезе кколарищха? Гъоз абулеб буго, материнский капитал абураб буго сертификаталда хадуб хъван букӀунила, семейный капитал абун, семьяги кьураб капитал бугила гъоб. Хадубги гъоб гӀарацги, гъоб дуе выделить гьабураб гӀарац бугила уже. Дуе банкалда нахъе лъураб гӀарац бугила гьаб гӀарац. Гъодасан уже закат тӀалъулеб буго, гьеб буго 2,5 процент. Гьанже гъоб бачӀун вопрос. Цо-цо чагӀи рахъула, кинаниги тӀалъулеб материнский капиталда гӀарац. Гьебмаса гъоб биччанани тӀалъулищила гъоб материнский капитал биччанани, гъоб закат тӀалъулищин абун. Гьанже гъоб материнский капиталги абулеб буго бичизе хӀарамаб бугеха, щайгурелъул гӀарац гӀарацалъ хисизе бегьуларелъи, гьеб буго риба уже. 800 гъурущ бугеб материнский капитал бичулеб буго 400 гъурущиде. Гъоба уже риба ккола буго. ГӀемерал материнский капиталги ричун, хисун гьеб гьабулел чагӀац абула материнский капитал закатищин тӀалъулин абунха. БатӀияб жо букӀана гъоб материнский капитал дуца хисанани, гьанже участкалъул хисана, гьеб бегьуна, участка гӀарац гӀарацалъ хисун гьечӀидал. Дуца участка хисана материнский капитал, гӀолохъаби, яги дуца машина босун хисана, машиналъул хисана гъоб материнский капитал. ЛъагӀел инагӀабуха. Эмаца уже дуца закат тӀалъула. Закаталъул заман къотӀун ккола гъоба. Гьанже гъоб материнский капиталалъулги закат кьелилаха гъоб гӀарац кодобе щвараб мехалъ. Гьеб буго, нилъер гьаб заманалда хасго гӀемер рукӀарал суалал, диналъул вацал. Гьанже гьеб гьединал гӀемерал суал рачӀун рукӀана, хьул буго киназда бичӀчӀунги батилин, нахъа цоги суалал ругони, бегьуна бокьараб заманда рачӀине нилъер закат кабинеталде. Дир номерги батила, группалда рехула, бокьараб заман кӀалъазеги бегьуна, рачӀине кколаро дунго вачӀине аскӀове. Ругонани суалал, дир суал къабул гьабуратани, диде абе, лав чиги вачун вачӀин, гьев чиги вачун вачӀин дун, иншаллагьу рахӀман. Хадуби, нилъеда лъала, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, гӀелму тӀалаб гьабизе тӀадаб бугила щивав бусурманчиясеги, щивав чӀужугӀаданалдеги. Гьанже мун вукӀунани цониги бизнес гьабулев, дуца гьагъа бизнесалъул гӀелму тӀалаб гьабизе дуда тӀадаб букӀун. Мун вукӀунани рокъоб бусбиги хьихьун, жинда гьалда тӀалъугьанила мун чӀечӀогун, дуда тӀадаб буго гьалъул закатищ дуда тӀалъулеб, щиб дуда тӀалъу кинабго нилъее гӀелму лъаз гьабизе. Щиб аварагас хӀадис буго, щивав чияс тӀадаб жо буго гӀелму тӀалаб гьабизеха. Нилъеда ккезе бегьунаро гьаб боцӀи щвараб нилъее нилъ хӀалтӀун ругонаниги, гьеб нилъ хӀалтӀун нилъее боцӀи бугин абун гъобха. Гъоб буго Аллагьасул боцӀи, Аллагьас духъе кьун буго хӀалтӀи гьабизе, мискинзабазул доляги гьоркьоб букӀаго. Гьеб мискинзабазул доляги нахъе кьечӀого мун ккола Аллагьасул боцӀи хӀалтӀи гьабула мискинзабазул доляги ккун. Гьелъ, диналъул вацал, киданиги ракӀалде ккоге, жив гӀадинан нужги хӀалтӀин абун, гьеб жо кӀалдиги бачӀуге, гьеб хӀалтӀи буго Аллагьас бокьараб заманалда, нилъее бечелъи буго, мунги мискин гьавун, бищун мискинаб бечедабиз кӀолеб заман буго гьаб. Аллагьас бокьараб жо кӀола, диналъул вацал. Гьелъ нилъехъе Аллагьас кьун бугеб боцӀи цӀунун, закат бахъизе ккела, лъутахъичӀого, нухал ралагьичӀогоха. Нилъер токил чагӀи рачӀаха, газил чагӀи рачӀаха, гъозухъ гӀемер гӀарацги кьун нилъер тӀаса ккезарулго. Гьанже фаризаяб жо бицин рачӀаха, гӀурусалъ абулеб издеваться гьабун нахъ витӀулха. ТӀалъуларила кӀалцӀаб жо закатищ тӀалъун абула. Аллагьас бичӀчӀи кьеги. Хадуби аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал, нилъеца гӀелму тӀалаб гьабила киниялдаса бахъараб лахӀдалде щвезегӀан. Гьелъие магӀна буго, 8 къоялдаса бахъараб мун вукӀайилаха гӀелму тӀалаб гьабула. Гьанже жив гьачи херлъун вуго, кӀодолъун вуго, вахъине кӀоларин мун вукӀинчӀогун, кигӀан кӀодолъун вугонаги лахӀдал щвезегӀанги нилъ стараться гьабун ккола гӀелмиял жал лъаз гьабулаха, аварагасул лъаз гьабула, гьеб гури цогидаби. Хадубги гьеб закаталъул бичӀчӀун батила, Аллагьас тавфикъ кьеги бищунцаби диеги, хадуб киназегоги гьеб исламалъул рукну цӀунизе, диналъул вацал, исламалъул рукну буго, нилъеца миналда гъоркь чӀвалеб хӀубал гӀажаха, заливать гьарун кӀудияб хӀубал чӀвалари, гьанже цо рукну нилъеца жагъалго танани, цо хӀуби нилъер жагъалго букӀуна, цо ракь багъаригун тӀунги уна гъобха, кигӀан тӀад берцинаб этажи букӀарананиги, Нилъер рухӀ бахъиялда тӀасго иман щула букӀине, щуялго рукну нилъер щулаго кколеб ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги, бищунца бидеги хадуб киназегоги исламалъул рукнаби жагъалго течӀого щула гьаризе.